Inspetór Domingos Sarmento hateten, la iha bandidu ida mak domina iha kapitál nasaun nian. Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama, hato'o asuntu ne'e iha edifísiu Tránzitu Munisípiu Dili, kinta-feira, loron 17 fulan Novembru, tinan 2022. Se pesoál ruma ou grupu kualkér ida mak ho intensaun halo asaun krime, hasoru ha'u-nia membru, ha'u hatete kedas. Ha'u hatete. Ha'u la ta'uk, ha'u la kodak ba sé de'it. Kuandu halo asaun krime ruma hasoru ha'u-nia membru sira, la identifika di'ak. Identifika nia halai ba subar iha ne'ebé, Polísia Tránzitu mós bele bá kaptura sira, lori entrega ba iha investigasaun kriminál. Se enkuantu to'o ba iha nia fatin maka kriminozu sira-ne'e halai, ha'u orienta ha'u-nia membru sira, bá kaer sira-nia família sira iha ne'ebá, lori mai aprezenta, hodi nia kontaktu ninian be la'en ka ninia oan, aprezenta ba responsabilidade. Labele halimar, labele halimar ho grupu bandidu sira. La iha nasaun ida bandidu mak domina fali nasaun ou kapitál, la akontese. Só úniku Dili, úniku Timor-Leste. Nia reforsa tan, la iha bandidu ida koko halo asaun krime hasoru Polísia Tránzitu, tanba Polísia Tránzitu hamriik iha dalan reprezenta Estadu, la'ós reprezenta família ka pesoál. Ne'ebé ha'u hatete, ne'e apelu, ne'e la'ós halimar. Ha'u iha enkontru ha'u levanta ona kona-ba ida-ne'e. Se komandu la hola medidas ba kriminozu sira ne'ebé maka koko atu halo violasaun ruma ba hasoru ita-nia membru sira, labele tolera. Ita-nia ema sira, autoridade seguransa sira uza farda hamriik iha dalan ne'e, ne'e reprezenta Estadu, la'ós reprezenta nia família, la'ós reprezenta nia família. La'ós reprezenta nia pesoál. Ne'e reprezenta Estadu. Kualkér ajente ida, diviza bele ajente, mas tau farda instituisaun PNTL nian mak hamriik iha dalan, nia reprezenta Estadu em geral. Tanba ne'ebé la iha razaun ida, bandidu ida ka koko atu halo asaun krime hasoru membru sira-ne'e. Komandante Tránzitu mós husu ba sidadaun hotu, karik iha terrenu sidadaun ruma lamenta ho asaun Polísia Tránzitu nian, diretamente bele hato'o keixa iha edifísiu Tránzitu Munisípiu Dili. Reportajen Ada Azevedo, Televizaun Timor Post.